Hamting kami amchaio tini Tipra Motharokni party office sokchamano twinai himbotok himwi khaduma panda khaijakha. Koktwmani bisingtwi sai mankha, BJP adongrok Tipra Motha party office no sokchai kalango hwnwi. Abono twinai bubagrani sengkrakrok tini himbotok himwi khaduma panda khaijakha. Tamo sakha khwnai naidi Kwtal Yapri channel ni bwkhaktwi. Oro o chini Khamting ni party office, Tipra Motha ni party office, bishes khe obo sanani thangkha khe BJP ni kisu songkho gunda bahini rok hor ri kelang thangkha. Tamni hinmale a dino no bongni, borok a dino no borok joining program no khlai laio. O joining program bo bongni je kotha barta, aborok bo chwng khnakha bongni je bason nokno. O bason rimani pore no a din ni horo no omo hai khe chini Tipra Mothani party office no hor phnangwi chini onek khoti thangkha. Chini flag rok, aro banner rok, flash rok, ebong bubagrani photo porjonto yakar liya, omo hai khe hor phnangjak, khamwi thangkha, aro chini borok rok phaiwi nai kisa horok torok buthar laikha, omo hai wngkha. Ang sanani muchungo omo hai khe gundagiri khlaiwi nai rajnoitik ta thwngtong. Rajnoitik khlai di, gonotontro democracy o nwng bo khlai di, ang bo khlai di, jotono khlai mano. Phiya ba omo hai khe nijera nijera, obo nije elaka basi omo hai khe party office rokno oro o tamhinani yosajagwi nai, ukologo yosawi nai borokno omo hai khe party office rok mani obo stop to khlai tong. Nwng obo hai khe BJP o manna bagwi, BJP o malis manna bagwi o Tiprasano ta thokai di. O Tiprasano thokai hwnkhe nini ani bongsodor hai khe chini Tiprasarok chwng jotono buktobogi wngnai, hai khe chini komorwi thangnai. Obo se ble tamni malis ni bagwi nwng omo hai khe khlai tongkha ba, oborok bondo khaina nangnai. Boni bagwi no sao, tini ni simi chwng sao, jodi obo hai ditiyo bar jodi wngwi tongkha hwnkhe chwng bohut sojjo khaya. Oboni bagwi chwng oboni bagwi tamo khlaiman, chwng bwskango podokhep nai tongo. Chini 4-5 tarikho chini Agartala o chwng kaisa Bubagra netritwo meeting tongo, ah jaga o wngmani pore chini central committee khajakmani pore chini plenary session wngmani pore chwng tamo khlaijaknai khlaijaya obo chwng decide khainai. Oboni pore no je nini masa mangnai khoroksa khoroknwi oro wngkha borchuk tula hai khe uri tongnairok aphuru no khotom wngwi thangnai. Ang uansugo boni bai takhurok, phaidi bukhurok, oro teibo ang khnakha je o jaga o baling phalnai hwnwi je bo samani, baling phalnai abo hwnkhe sabo ba o baling no wanjwi da paiba, chini Tiprasa ni paiya da ba baling rok pai chanai ba, chwng bai chwng se bebsa khainai wanjwi da oro baling paiba. Oborokno totally false allegation tubui obo hai khlaimarok, oborokno mwthaknani wngthung hwnwi koiwi tini nwng media ni bisingtwi borok khlai tong hwnkhe borok abono bujina wngthung, bwswkno hambai.